Kiban cara, peue tapeubeuet lam peurkawinan nyoe mangat bahagia udeb, mangat bék na teujadi peuceuraian. Ha? Mangat keukai akad. Mana keukai akad, mangat bék teujadi peuceuraian. Putra, tips jih. Ha, inoe ka ikheun tips. Putra metode jih. Ya, putra wejangan-wejangan jih, metode jih supaya mangat tanyoe udeb teuntram dan hana teujadi peuceuraian. Lapan boh macam, ingat. Tuléh lapan boh. Ha? Peugah bak ureuëng, lom nikah droe, peugah bak ureuëng nikah lé. Ha, nyang peurtama sekali, din. Yue peulihara agama. Ha, nyang phon that pokok. Phon that ureuëng beumeuagama, walau hana jak beuet, mungken, mungken. Ladôm jak beuet na meuagama hana cit, batat, beureukai, beu-o, ha? Ha. Din nyang peurtama, meuagama. Nyang keudua, khalq, akhlak. Beda-beda keudroe akhlak ngon iéleumé jih. Ladôm goe iéleumé beu akhlak ku gét. Ladôm iéleumé beu akhlak bacut dan gét. Ha? Hai dayah galak nyoe. Ya rayeuk-rayeuk ladôm. Ha? Hana jroh akhlak lom. Aneuk miet kok gét akhlak. Jamaah ikeue sabe. Ha? Meurukok hana, ya, akhlak gét. Meurukok hana, jamaah ikeue sabe, beuet hantom tinggai, suboh hana. Ha, ibeuet baroe sithon. Ladôm ka 5 thon, ka jeuet guru lom. Rukok tiga, jamaah i bilék. Hana jamaah pih seumayang sidroe i bilék. Ha? Beuet beu-o, seumeubeuet beu-o. Jeuet bitan sapeue, gampông hai dijeuet woe, yue dai mum. Ha? Hana akhlak. Jadi meukleh-meukleh keudroe. Akhlak ngon iéleumé meukleh. Kitab ka jeuet bacut-bacut. Nyang meuitem sapat nyoe, nyan ka jroh keuhidupan. Hus, bagus. Tadi, khiffatul mahri, nyang bèk tuwoe keu ureueng inong. Nyang di jeulamé. Ureueng inong meubangga-bangga. 20 manyam, 30 manyam, 40 manyam. Pike peubloe barang nyan. Ha? Ureueng inong nyang paleng gét ahsanu. Ha? Khairukum ahsanu kan. Hana doh lé hadis nyan. Ha? Mana ureueng inong nyang paleng gét, ureueng inong nyang tari rupa murah jeulamé. Tari rupa murah jeulamé. Nyoe rupa kureueng, jeulamé leubeh. Ya, ya, na gét ureueng inong nyan. Nyang murah jeulamé. Wal wiladah, dan nyang na keuturonan, ureueng inong nyang na keuturonan. Wal bikarah, nyang mantong peurawan, meukawen bèk ngon janda. Wan nasab, ha, dan na keuturonan bèk meukawen ngon aneuk zina. Wa alla takuna qarabatan qaribah, bèk na yaitu saudara dekat, ngon seupupu dan meukawen hana gét nyan. Ha, lam agama. Jeuet-jeuet, sah-sah, tapi hana gét. Ha, ladôm bèk geupeukawen lé nèk teuh. Bèk gadôh syara wah. Ha, bèk na karabat nyang toe. Karabat nyang toe. Nyang keulapan peukara nyan ingat na.